chợ Giang Mơ to. Los tuaj noj npawg tus ntxhais Tooj Thoob na. Noj tus npawg tus ntxhais Tooj Thoob peb tuaj, yog tuaj tau lig zog lawm yeej twb ua ib tas. Tuaj noj npawg tus ntxhais Tooj Thoob. Cov me nyuam hluas nkauj no cov no na, txhoos cai txhoos tau tsis toj tau no ob tug no na. Zoo nyob tsis zoo nyob thiab, cas tsis zoo nyob ces tuaj txog pem no na. Yog poj niam tshiab mas haj yam tau hauj lwm ntau yog. Tus no yog tus nkos tiag tiag lawm, hnub no peb taag rau thoob no ntuj los nag thiab mas nkos tiag tiag. Nciaj kuv thawj ko taw. Cov no rau khau looj xwb, cov no rau. Tib lo no. Cov no ces yog vauv thiab uas, vauv thiab lawv ntxhais lawm tas ces tshuav cov uas qhua hauv zos no thiab cov nyiag uas tsis tshua tseem ceeb nyob. Ua paub a. Nyob ntawm, kuv siv li Nplog tsis paub ne. Lawv hu li cas lawm nyob ntawm uas qhov hu li, seb yog hu cas lawm. Hu li cas lawm. Yog hu yawm yij ces tau yuav tsum yawm yij ho. Tau qhov twg yog tus kwv ces tsis hu yawm yij ua cas khwv yog? Twb hu tij laug ua yawm yij ces tsis hu yawm yij thiab ces mas nplua as. Nrhiav tau nplua ib khob os. Ces nws yuav kom muab hu Hmoob thiab no ces yus twb muab yus tij luag tij hu yawm yij no ces tsis hu kwv yawm yij no ntshe mas nplua ib khob. Nws tsis kam na. Tsis laib os. Nyob ntawm, dag tias nyob ntawm hu, seb hu li cas hu. Npawg los yeej thwj li, ho hu yawm yij los thwj li. Nyob ntawm hu, ua li kuv nyob ntawm hu seb hu li cas los hu. Ces koj mas yuav tsum yawm yij li xwb os. Yog txog hnub ntawd lawv nplua ces yog nplua koj xwb, koj tus hu ne. Tau li os, koj nplua kuv los kuv yeej kam li, tiam sis koj yuav tsum yawm yij. Yawm yij khib koj, kwv los koj tij xwb los mas. Tej zaum yog tij os. Thaij ib qho duab tso na. Thaij ib qho duab coj mus tso yawg tij saib tso. Thaij ib qho rau yawg tij saib tso. Niag npawg yawm yij no mas muaj ntsis cov viab os. Nws siv thaum xub thawj mas nws kom kuv siv li Nplog, kuv hais li Nplog nws tsis kam nws kom siv li Hmoob thiab. los na, tab tom cov laug los. Ntsia yus tej tub tej ntxhais lawm kiag mas rooj nqhuab npho no xwb na. Yeej tsis tshuav dab tsi, tshuav rooj nqhuab no lawm xwb. Ua tau niam thiab txiv tu siab tshaj plaws luag lawm sawv mas xa rooj vaj tse nqhuab npho li no. Yog leej twg muaj ntxhais ces kav tsij npaj tu siab li no xwb na. Thaum luag noj tag nrho lawm mas tshuav rooj tshuav ub tshuav no nyob li no xwb. Tshuav tej nyuag rooj tso tseg li no lawm xwb. Pab yog no los haus npias keej kawg na. Tshuav peb pab thiab peb qhab nab no tuaj tom qab tshaj plaws thiaj tseem nyob no xwb na. Tsom saib tus txiv dev tsev seb. Tus txiv dev zoo ntawd puas yog? Tshuav peb cov nyob hauv no, tshuav peb cov ob peb nyuag kwv tij nyob hauv no xwb, tseem sib zov xwb dua li ces tus luag tus qhua lawm tas na.